fortifiká su hóbennan ta un komunidat ku ta pensa riba futuro. Un komunidat ku ta sòru pa su hóbennan krese den un un ambiente di pas, liber di violensia, un ambiente di prosperidat. Esei ta un movimentu ku nos ta para p'e. Nos ta para pa un famia ku un base ankrá, stabil, ku for di dje nos miembronan ta sali fuerte. Dikon? Pasobra nan ta biba den pas i den prosperidat. I p'esei nos ta pone hopi atenshon den hóbennan. E hóbennan aki, loke ku bosnan a mira, hopi produkto di nos a bini for di nan mes man, nan mes mente i nan mes kreatividat. Nos tin ku kuminsá rekonosé esaki, balorisá nan, stimulá nan pa nan por bini bin karga nos pais mañan. Nan lo ta esnan ku lo para mañan na nos.